Nah, ni de coña. Hola exponesis, bienvenidos al canal de la exponesa. Minasan konbanwa, la exponesa no channel yokoso. Este vídeo será la segunda parte de mi último vídeo, o no, porque cuando yo suba este vídeo, ese vídeo será el penúltimo y este vídeo será el último. Pero bueno, me enrollo mucho. En el vídeo de hoy os voy a explicar cómo suena tu japonés dependiendo del pronombre que usas. Como decía en este vídeo, en japonés tenemos algunas terminaciones que usan solo los hombres y otras que usan solo las mujeres. De hecho, no solo las terminaciones funcionan así, sino los pronombres también tienen el mismo problema que digamos para vosotros, porque hay algunos pronombres que usan solo los hombres y otros que usan solo las mujeres. Entonces, en este vídeo intento actuar como suena tu japonés dependiendo del pronombre que usas, ¿vale? ¡Vamos a empezar! Watashi, me llamo Saori, encantada. Sí, me gusta mucho leer, viajar, ver películas, comer y dormir también. Atashi, hola, me llamo Saori, encantada. No me gusta mucho cocinar, la verdad, porque mi mamá siempre cocina muy bien. Entonces, me gusta comer, pero cocinar no mucho, porque es que no puedo tocar las cosas sucias. Es que no me gusta. Pero me gusta mucho maquillarme, vestirme bien, siempre arreglarme bien. Eso sí, me gusta. Mucho gusto, encantada. Uchi. Uchi es el pronombre que se usa mucho en Osaka, porque las chicas de Osaka somos muy alegres y muy divertidas y hablamos muchísimo, ¿sabes? Uy, ¿qué estás tomando? ¿No te gusta? ¿No te gusta tomar alcohol? ¿Por qué no? Pues venga, vamos. Hola chicos, mi nombre es Saori. Encantado. ¿Te gusta el té? A mí me gusta mucho el té, ¿eh? ¡Ore! ¿Qué pasa, chavales? Mi nombre es Saori. Encantado. Pues no tengo ni puta idea. Pues nada, ni de coña. Washi. Hola chicos, mi nombre es Saori, encantada. ¡Ay, qué cuchita, mi nieta! ¡Ay, ¿quiere dinero? Pues sí, te doy mucho dinero, todo lo que quieras. ¿Qué quieres que te compre? ¿Qué? ¿Un videojuego? ¿Un libro? ¿Qué quieres? Watakushi. Ay, hola, buenos días. Mi nombre es Saori. Yo trabajo como profesora del idioma español. Mucho gusto. Bueno, son pronombres más usados en Japón, pronombres principales en Japón. Pues no sé si me he explicado bien, pero espero que sí. Pues nada chicos, hasta aquí es el vídeo de hoy. Si tenéis alguna duda me dejáis comentarios aquí abajo o me enviáis mensajes a mi página de Facebook, a mi Instagram, a mi Twitter o donde queráis. Y si te ha gustado el vídeo, dale like y suscríbete por favor, que es gratis, ¿eh? Pero de verdad, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Dewa, kyoumo ichinichi otsukaresama deshita. Nos vemos en... No. Nos vemos en el próximo vídeo. Chao, chao. Bye, bye, chiquillos.